s'était entré dans la gueule même du danger. Au bord, un vieil homme assis sur une pierre le regardait. Ses cheveux blancs volaient au vent, et ses yeux semblaient contenir la sagesse du monde. « Je t'attendais, jeune chasseur, dit-il. Beaucoup ont voulu franchir ce fleuve, mais leurs os dorment au fond de l'eau. Dis-moi, qu'est-ce qui te pousse à défier ce torrent ?» Sogo répondit sans trembler. « Je viens chercher l'honneur, non pas seulement pour moi, mais pour ma mère et pour mon peuple. Je viens montrer que le courage peut porter l'homme plus loin que la peur. » Le vieil homme sourit. « Alors souviens-toi, ce fleuve n'obéit pas au bras fort, mais au cœur patient. » Et, dans un souffle de poussière, l'homme disparut. Était-il un simple voyageur ou un esprit envoyé par les ancêtres? Sogo ne le saurait jamais. Sogo posa un pied dans l'eau glaciale. Le courant le mordit immédiatement, comme pour l'entraîner. Il avança pas à pas, ses muscles tendus. Chaque vague le frappait de toute sa force. À mi-chemin, un crocodile surgit. Ses écailles luisaient au soleil, sa gueule s'ouvrit, énorme. Sogo leva sa lance. Quand l'animal bondit, il enfonça son arme dans sa gorge. L'eau se teinta de rouge. Mais déjà, 3 autres crocodiles approchaient. Alors Sogo se souvint des mots du vieil homme, « Ce fleuve n'obéit pas au bras fort, mais au cœur patient. » Il rangea sa lance et sortit la gourde de sa mère. D'un geste respectueux, il versa quelques gouttes d'eau bénite dans le fleuve. À cet instant, le courant changea. Les vagues se calmèrent autour de lui, formant comme un chemin. Les crocodiles, au lieu d'attaquer, s'écartèrent, laissant leurs yeux jaunes le suivre. Sogo avança, porté non par sa force, mais par l'équilibre qu'il avait trouvé avec l'esprit du fleuve. Mais le fleuve n'avait pas dit son dernier mot. Alors qu'il approchait de la rive opposée, une silhouette immense émergea des flots, une femme d'eau, aux cheveux faits d'écume, aux yeux brillants comme 2 lunes. « Qui es-tu, mortel, pour troubler mon domaine ?» gronda-t-elle d'une voix qui fit vibrer l'air. Sogo se mit à genoux dans l'eau jusqu'à la taille. « Je suis Sogo, fils de Nema. Je ne viens pas pour voler, ni pour dominer. Je viens pour traverser, et je t'honore comme la gardienne de ce passage. » L'esprit le fixa longuement. Puis, lentement, elle sourit. « Beaucoup m'ont défié avec orgueil. Toi, tu m'honores avec humilité. Passe, Sogo. Mais souviens-toi, chaque épreuve te demandera plus que des armes. » Et, dans une gerbe d'écume, elle disparut. Enfin, Sogo posa le pied sur l'autre rive.